Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep, Halil'in doğum günü kutlamamasındaki öfkesinin nedenini öğrendi. Zeynep, Halil'e gerçekleri neden sakladığını soracak. Halil heyecanlanacak ve Zeynep'in geçmiş hakkındaki her şeyi öğrendiğini düşünecek. Zeynep, Halil'in babasını kaybettiği gün ile doğum gününün aynı gün olduğunu öğrendiğini söyleyecek. Zeynep eğer bu durumu bilseydi bir kutlama hazırlamayacağını söyleyecek. Zeynep Halil'in üzgün olduğunu ve acı çektiğini anlamadığı için yine üzgün olduğunu söyleyerek özür dileyecek. Halil Zeynep'i dinlerken adeta Halil Zeynep'in gözlerinde kaybolacak. Halil sanki Zeynep geçmişte yaptığı hatalar için af diliyormuş gibi hissedecek. Zeynep Halil'in yaşadığı acıya rağmen Ali için kutlama yapmayı kabul ettiğini söyleyip bir de teşekkür edecek. Halil kendine gelecek ve Zeynep'e olayları büyütmemesini söyleyecek. Halil ayrıca özel hayatı ile ilgili her şeyi Zeynep'in bilmesine gerek olmadığını da söyleyecek. Zeynep son zamanlarda sürekli Halil'e teşekkür edip iltifat ediyor, övgülerde bulunuyor. Ama odun Halil her seferinde Zeynep'e kötü ve kaba davranıyor. Halil artık gerçekte ne istediğine karar vermeli. Halil Zeynep'ten intikam mı alacak? Yoksa Halil Zeynep'e duyduğu aşkı yaşamak mı isteyecek? Zeynep birazcık Halil'den uzaklaşmalı bence. Böylece Halil biraz da Zeynep'in yokluğuyla sınanabilir ve duygularından emin olabilir. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Songül cadısı Zeynep'i öldürmek istiyordu. Ama Songül Halil'in mezarlıktan toprak getirdiğini gördü ve Zeynep'ten intikam alacağını düşündü. Ama Halil doğum günü kutlayınca Songül bir kez daha Zeynep'in hemen ölmesi gerektiğini söyleyecek. Zeynep'i uçurumdan atmaya çalışan adamın çiftliğe geleceğini biliyoruz. Bu adamın merdivenlerde çekilmiş olan fotoğrafını daha önce sizlerle paylaşmıştım. Gülhan çiftlikte olmadığına göre, Songül bu adamın gelmesini ve Zeynep'i öldürmesini isteyebilir. Sizlerde değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.